Večito pitanje u ovoj emisiji je šta to znači biti profesionalac u e-sportu ili u gamingu. Nisam siguran da smo još uvek na to odgonetnuli, ali razmišljajući o tome kako da predstavim svog današnjeg gosta, upravo mi je njegova profesija prolazila kroz glavu. On nije profesionalni igrač, ali možemo da kažemo da se profesionalno bavi ovim poslom. Živi od svega toga i, sudeći po njegovom Instagramu, može se reći da živi odličan život. Ne igra toliko često profesionalne mečeve, ali igra na vrhunskom nivou. Sve ovo zvuči dosta kontradiktorno, ali upravo su ovakve stvari vezane za ceo njegov život. Da li znate možda o kome se radi? On je najbolji gejmer od svih snagatora i najveći snagator od svih gejmera. Da li je sad malo jasnije? Nikola Mijamanović, da li sad znate o kome se radi? Ne? Okej, Lobanjica. Dame i gospodo, dobrodošli u novu epizodu emisije Pro je Bro. Moj gost, Lobanjica. Glavom Radom. Ćao, brate. Super uvod. Znači, ne bi mogao početi bolji. Da, imao sam ovu jednu probu pre nego što smo krenuli live, a ovo je možda bio i bolji. Ovo je bolji. Ovo je možda bio i bolji. Oduševljen sam. Kako si se dobro? Odlično. Znači, malo sam pod tremom, ali super. To ćemo da probijemo. Kako trema? Ti, čoveče, stalno si na društvenim mrežama, pratite hiljade, desetine hiljade ljudi i sad trema. Što trema? Ne znam, ne radim intervju često. Pa ne radim često intervju, pogotovo ne uživo. Lakše iza ekrana, kući si sam, kamera ide, radiš, 30 sekundi delay, nešto pogriješiš, ugasiš, niko ne vidi. Ovako, sad smo ovdje, ne znam šta me čeka. Ovako, pošto ne znaš šta te čeka, odmah ćemo da probijemo tu tremu, jer znam da najmanje imaš tremu kad igraš Counter. Ajmo o tome da pričamo. I pogotovo ovim najnovijim stvarima. Oduševili ste me kako je sve to izgledalo na Blastu. Igrali ste protiv Heroika, Poger si, jedan od retkih tih profesionalnih mečeva koje si odigrao u timu. Kako si zadovoljan? Kako je to izgledalo? Ja sam prezadovoljan zato što prvi LAN u životu, nikad prije nisam igrao LAN, pogotovo ne LAN da ja kao odem u Beograd i kao sad igram na druge kompjutere, drugi ping, s drugim ljudima, uživo, protiv najboljih igrača, tier 1, top 10 tim. Sve novo, ja sam mislio, brate, samo da ubijem nekog, samo da ne bude 0-15 i dobro je. I na kraju je bilo prva mapa, Mirage, full top frag, highest ADR, imao sam dobre kolove jer sam bio IGL, kupao sam utility, dropao sam AK, igrao sam sa Tech9, dao sam sve za tim, a opet sam imao jak impact. Sad, tu je već presudilo to neko iskustvo gdje na CT strani mi smo se izgubili, imali smo neki ljudi koji ne progovaraju, ja sam istiltovo, počeo sam da vrištim jer sam osjetio, pobjedit ćemo, kao mogli bi uzeti ovo, onda neki ljudi su se vjerojatno trema sve to uplašili i ja sam mislio da ću se ja uplašiti, ali ja sam bio u pozonu, šta radite? Vrištao sam i vidi se na kamera, pogled, na kraju sam ustao i pokazao ovako rukama, ne žele da psuje me. Možeš, da. I svašta njima, oni chill, ali jednostavno toliko sam bio uzbuđen, mogli smo pobjediti, da na kraju nismo pobjedili. Prezadovoljan sam kako smo igrali, kada staneš na papir kao bratovi pracuju, mi smo igrali for fun, streaming, nas dvoje, troje kad stignemo, niko ne shvata to ozbiljno, mi smo tu da se zezamo, damo neke fun interviews, da damo neke fun, kao napravimo fun content, da se uživamo u tome, a oni su tu da žive od toga, zarađuju, da budu najbolji. I da mi tako odigramo protiv njih, ja sam bio prezadovoljan, a na Nuke sam već bio ugašen, zato što mi nikad ne igramo Nuke na normal face, ti znaš, ako igraš normal face, to su Mirage, Dust, Inferno i Vertigo nekad. Niko ne igra Nuke, Ancient, Overpass, to su mape koje više su timski i onda kao nije za pag. Tako da nismo ni očekivali ništa na Nuke, a opet smo i tu uzeli 10 rundi. Čekaj, prvi LAN si rekao? Prvi LAN ikad. Ja nikad nisam igrao. Ja sam na 1.6, dobro, da. Ali sam bio dijete i to su bili LAN 60-75 Hz, CTR monitori, ili ne znam što to... Da, mi smo to zvali CRT. CRT monitori, oni kockasti. Sa katodnom cevi, oliki je. Eto, to sam igrao i to sam igrao kao klinac. Kao klinac ti nemaš tremu. Ti odeš igraš i odeš kući. I to je bilo 300 € 500. Ovdje si ti, nas je, ne znam, mislim 30-40 hiljada ljudi gledalo i ti si već, razumiješ, znaš ako nešto pogriješiš na Redditu, na HLTV-u i svi se smiju. I onda imaš šta je pritisak, znaju ko si, sad će svi jedva čekaju da pogriješiš da ti ga stave. Ali dobro, ali pazi, grmeo je chat koji je samo tebe bodri. Ja mislim da je od tih 40.000, koliko si naveo, 35.000 navijelo ne za Pogerse, nego za tebe. Ali mislim da je to zato što gledaju puno moj stream i vide da ja to ništa ne shvatam ozbiljno. Ja to igram
iz ljubavi i naravno to mi je posao. Ali više to fazon, ako ja ne želim više da igram kao FPL, što ne želim više da igram, ja to ne igram. Ja to ugasim i ja ću igrati loše stvari, igrat ću sa svojom djevojkom, igrat ću nešto gdje ima manje gledalaca, ali da nasmijem te koji gledaju i da vide da igram iz zabave, a ne da igram kao ja moram da igram i sad sam ja depresivan i to igram i nema zezanja. Nema ničega, nego je fora meni uvijek bila i kad igram FPL i kad igram Normal Faceit i šta god da radim, ja i ti igramo i sad ću ja tebe da zezam i onda ćeš ti mene da zezaš i mi ćemo sad da napravimo tu neki konflikt između nas drugatski kao na fudbalu kad si kao brate veze nemaš, brate šta radiš, kako si glup. Razumiješ, napraviš tu samo naravno malo grublje to na streamu, napraviš i onda ovaj se nervira, ti se nerviraš ako igrate jedan protiv drugog, želite da pobedite, ne da bi pobjedio, nego da bi ušao na TeamSpeak kasnije i kao, kako si ga, jesam li te, I onda tu posle to neko takmičarski duh, ne zbog novca, ne zbog partije, ne zbog nešto, nego zbog toga da bi ja ušao njemu da govorim kako on veze nema. Da bi ja napisao tweet kako on eto. I onda postoje ta neka dobra, zdrava zezancija koja je ono uporedo i kao try hard jer želi i onda vježbaš kroz zezanje, kroz zabavu. Evo sad si pomenuo to neko komentarisanje na Twitteru posle meča. Ispratio sam nešto da je Kadian imao svašta nešto poruči kao da vas je vratio na mesto, ne znam šta. On je meni pecnuo i meni je to bilo simpatično. Ja sam odgovorio isto malo grublje i onda on posle toga se uvrijedi i meni kuca u DMs kao zašto ti meni odgovaraš. Ja sam odgovorio, brate, meni je ovo trash talk, smiješno mi je što ti govoriš, ali isto moraš ti skontati da je ovo što ja rekao smiješno. Samo što on se vjerojatno vrijedio zato što oni imaju dramu sa herojkom. Da. I onda sam ja možda pretjerao. Iz njegove perspektive. Ali nemoj da krećeš ako imaš nešto gdje ti mogu jako vratiti. Pravo tako, pritom... Budi svjestan. Da, pritom iz moje perspektive, znaš, kad gledamo ekipu koja je top 10 na svetu, koja je osvojila onu prethodnu SL Pro ligu, igrala je protiv tima koji nije tim, nego... Tri drugara iz Saudijske Arabije i dva iz Evrope. Neka bude protiv drugara i uzmu ti 11 i 10 rundi. Jedino u toj situaciji što možeš da uradiš kao pravi profesionalac, po mom mišljenju napišeš ljudi svaka čast, odigrali ste van svih očekivanja, šta god. On uzme da nešto kao te pecne. Svi su govorili 16-0 će izgubiti, neće uzeti dvije runde i kad je bilo 8-3 za nas, vodili smo kao terori 8-3 i vjeruj mi, Leško, tako? Izvini, bi ja sve Leško, zato što kucaš S, pa ja se... Ne volim ja to sa Š, ono, novotarije sve. Izvini, i u fazonu 8-3 vodimo i runda, mogu svi pogledati ako žele na vodu. Ja govorim ljudima, izaći ću mid, idemo nastroje mid i ako vidimo da je AVP konektor, rašujemo short. Ako vidimo da je AVP short, rašujemo konektor. Znači, samo da izbjegnemo AVP-a. Dva lika u B kući, nastroje mid, on opuca, ja kažem, kon je, trči short, trče moji short i ova dvojica, zbog neiskustva, ostanu u B kući iza smoke. Plaše se da pušu. Jednostavno, premium, taj mentalitet je kao, neću da izađem, ubit će me, umrijeću. Umjesto, izaći ću, ubit će me, moj će ga ubiti, imamo sajt, dobijamo rundu. I kako su oni zadržali tu, Kadian je rotirao kroz džunglu u kitchen, ubio mog lika u B-ups koji iz B kuće pikuje kitchen, a zna da on ima AVP-a. Znači, to su te neke stvari koje ti igrači u premium nemaju na fazonu kao timska igra. Idem da umrem, ali moj je tu da trade i mi ćemo pobijedi rundu. Ja vjerujem mom teammate-u. Nego je kao neko on umre pa ću ja ubiti. Ja ću pobijedi rundu, ja sam bolji. I onda se gubi taj teamplay. U premiumu gubi se teamplay da postaneš dobar igrač, nego je sve na tome dobri stec. Ja ću riješiti, ja uradim i sve ide ego veći i to neko, kako se kaže ono, da si sebičan. U igri, na taj fazon. Više nije ono daću, uradit ću, nego dajte meni. Klasično bejtovanje, kako to sad zovu, da. Evo sad smo se zadržali nekako na ovom meču protiv Herojka, ali što da ne. 2-5. Zanima me da me provučeš kroz celu rundu, kroz situaciju. Pogotovo, to su i strani komentatori prokomentarisali, trenutak kada si odlučio da odeš skroz okolo na short preko Tesla. Ja sad objavim šta se desi, ja se mogu sjetiti, ali ja znam, bili smo 2-5, uopšte nisam bio u fazonu, ja izgubili smo rundu ili kao over ili kao idem da umrem, nego je bilo idem probat nešto u džunglu, izlazi on, ja ga ubijem, dođi ja, još sam ja njemu rekao, sve to ne vidi u vodu, ja sam rekao lošu informaciju, samo dođi ja preko te spone, onda je rekao ne mogu i uvotio je timing underground. Ona je rotirao i čuje se kako meni teammate govori pazi ramp. Ja se okrećem ovaj failuje sa Famasom iz rampe, ubijam ga, imam ja HP-a. Ako se uplašim i sad stojim ja tu, on ovdje, jednostavno znaju da smo rampa.
i oni će polako retake, imaju defuske, tim su čekaći jedan drugog, ima vrijeme da idemo. 2 na 2 ste imali. To je bilo. I samo sam krenuo trčim i mogu vidjeti ljudi govorim don't peek i ja kako sam nervozan jer imam ja HP-a, ne smije da me ostavi samog jer ću umrijeti, on će me samo pogledati, umrijeću. I ja mu kažem da ne defusira, kažem don't peek. I ja čujem kako on puca. I ja vidim njemu don't peek, a on je pored mene. I vidi sa kamerom ovako pogleda kao he's not blunting, a on je CT. I ovaj se toliko uplaši, izbunio da govori ovaj ne planta, a htio da kaže ovaj ne defuzira. Not planti, on uplašio se i ovi se počinju smijati, onaj Oskar i pobjeđemo rundu. I onda mu se izvinja, kada se izvini, brate, pauzirali smo posle te runde, ali on, ne znam, hoćeš li umrijeti, imam ja HP-a, znači od nervoze, ne znam, čuješ me. I samo se palio TeamSpeak svima, kao don't peek! I svi ono kao, šta ti je, chill. To je bio studijski segment odmah nakon meča i mislim da je Pimp rekao if Loba says don't peek, then don't peek, man. Full tilt, I was full tilt, I was scared. I didn't want to throw a good round. Da. Dobar meč, dobro iskustvo, rekao bih da si zadovoljan celom tom pričom što je Blasto i organizovao. Zanimljivo to sve izgleda. Prezadovoljan se, znači ja nisam zato da se cima da idem pro, ali kad dođeš ovdje vidiš bootcamp kakav je, vidiš hotel kakav je, vidiš organizacija kakva je, mečevi, fanovi kako te podržavaju, kako ono ti kuci, kako te vole kad si tu i kad igraš, mislim isto kao što te mrze kad loše igraš, što nije okej, prelijepo je kad te vole kad dobro igraš. I onda je taj osjećaj, taj hype, support, si u fazonu kako sve dobro ide, kako je dobro, kako bi ja ovo volio, znaš, da sam Niko, da sam Nexus, da sam Hunter, da mene vole ovako kod njih, znaš, a ne kao, a on je samo streamer, on je nebitan. Nego da i mene vole kao što, znaš, njih vole, podržavaju jer su oni profesionalci. Ovo je pitanje koje ti često postavljaju. Što nisi profesionalac? Imam puno godina i niko ne misli da sam dobar. Jel promene ljudi mišljenje kada se dogodi ovako nešto? Kada vodiš ekipu, kada top fraguješ, kada klačuješ, 2 na 5? Ne, jel si nekad, delovalo mi je da ti nisi želeo u stvari da budeš profesionalac. Da te nekako to nije toliko interesovalo. A? Hoćeš da promenimo temu? Ma batalija. Ajde, nećemo pričamo o tome, nego mi je delovalo da si nekako... Sada što ću početi da vrišti me. Napravili smo kratku pauzu da malo saberemo emocije, jer vidim da je ovo neka tema koja te pogađa, ali mislim da je to emotivna strana tvoja koju će publika voleti da vidi i da probamo, da ti probaš u stvari da ispričaš koliko želiš. To je druga strana medalje u stvari koju gledalci ne mogu često da vide. Sa kojim poteškoćama se jedan streamer bori? Pa, brate, znaš, streamuješ i konstantno osvojio najviše para u FPL-u, bio najviše puta prvi, najviše ga igrao, napravio FPLC, osmislio čitav taj koncept, prezentovao ga Faceitu, svi su prihvatili, napravilo se sve to i onda dođu određeni novinari koji, Richard Lewis Torin, krenu da prave priče izmišljene, da si ti steroidaš, da si ti tuko ljude po školi, da si ti, ne znam, najgori igrač, da ti ne zaslužuješ ovo, ne zaslužuješ. Oni koji nikad nisu bili tu u toj situaciji, uzmu i tako o svim igračima nešto pričaju i uništavaju karijere. Tako su meni bilo kakvu šansu da Miko uzme i kad me Nexe uzeo Imperial, oni su rekli, super nam igra cime, sve ide dobro 4-0, ali ne možemo da ga uzmemo zbog PR-a. A taj PR su bili njih dvojica koji su pravili odmah video protiv mene. I ima intervju Nexinđ je rekao, super nam je bilo sa Lobanjom, ali u fazonu moramo da ga maknemo zbog PR-a, ne želi ga organizacije. I onda te stvari koje oni izazovu, jednostavno zbog sponzora, zbog svega organizacije mora da te i ti nešto si sanjao i što si došao u FPL, kvalifikovao se, igraš i konstantno si tu, imaš posao. Pravi posao sam imao, imam teretanu i imam igranje. I nemam ništa drugo u životu, to su te 3 stvari. I onda dođu neki ljudi koji te ne vole zbog čega god i samo ti ugase to. I onda šta ti da radiš, ne mogu to da dobijem, to mi je, zaustavljeno. I sad kako te neko pita o tome, to ti u fazonu, brate, sad ovo uradim, kao mogao sam, ali ja u stvari radim streaming, ne kažem da je to loše ili da to ne valja, da sam nezadovoljan, ali, san ti je da igraš profesionalno fudbal, a ne da snimaš reklame za fudbal. I da, kao glumiš da si dobar igrač. Nego bi volio zaista si tu da pokažeš da možeš biti dobar igrač, kao što ti pokazao sad na lanu. Tako da sve to te malo boli iznutra, što zbog nekog drugog je tebi to uskraćeno. Prvo, hvala ti što si ipak odlučio da se vratimo na ovu temu. Znam da i vidim da ti nije lako da pričaš o tome. A jel si probao nekad da im se obratiš? Lično. Kažeš ljudi,
Šta se dešava, u čemu je problem? Mislim, to ali šta da uradiš, te blokirao na Twitteru, ne može da ti reply, da uđeš mu na stream da napišeš svoje mišljenje kao zašto ti govoriš da ja uzimam steroide, zašto ti govoriš da su mene tukli, da sam ja nekog tuku u školi, zašto ti govoriš da ja nisam drug sa Olofom, sa Simplom, sa ne znam s kime, sa JW-om, sa Twistom, kad se ja svaki dan u partijama s njima i na TeamSpeak s njima i pričam, imaš li dokaz neki za to, i on ti samo banuje. I onda on kaže, to je moj stream, ja mogu da kažem što ja želim. I nikakve tu nema u fazonu posljedice za njega, jer on na svoj stream može da kaže šta god hoće. Ti ne možeš ništa da uradiš, ja sam još tad imao možda 10.000, 20 pratilaca, bio sam mali. I ko će me da sluša? I onda ti još dođu fanovi na stream, na Twitter i ba po tebi. Zato što su ovi uzeli svoje fanove i poslali na tebe. Ne dešava se to samo meni, desilo se i Isi, i Niku kad ga je Thorian pravio snimke da ga pljuje. Niko vs. Niko, gledao sam to, da. I svima se to dešava, oni to rade konstantno i šta ti možeš da radiš? Ti ako im odgovoriš, ti im daješ pažnju da tvoji fanovi dođu da vide njih i da tvoji fanovi slušaju te gluposti. I da najbolje da ignorišeš, a oni imaju veze pozicije i onda te rokaju. A dobro, opet tebe to negde povredi. Pađi, neko ti je uništio neku šansu za nekom budućnošću. Zato što njemu se to ne dopadaš mu se ti ili neki razlog on ima koji tebi nije jasan i bez nekih dokaza koje daje, on udara po tebi. I sad njegovi fanovi, kao njegovi fanovi koji su klinci, slušaju to. I upiju to i idu oni, onda će sad i oni da pljuju po tebi. Ne znam šta da kažem, očigledno da je to neki otrov koji je sve prisutan. Ja se sjećam, ja kao Nikolin drug, koji kad sam prvi put video to Niko vs. Niko, ja sam se ozbiljno iznervirao i mene je to naljutilo. Mogu da zamislim kako vas, onako iz prvog lica. Zamisli kako je njemu koji on ima toliko fanova i onda ti fanovi vide to i kako se oni osjećaju, kako se on osjeća kad čuje oni koji mu šalju urede na Instagram, na Twitter, na Twitch, upali Twitch i onda oni si ga vrijeđaju. On upali da im pokažeš kako igra i da priča s njima, oni ga svi vrijeđaju. Što onda radi? Ima ona rečenica, kaže, sad je popularna, pogotovo u posljednjih nekoliko godina, kaže svaki marketing je dobar marketing. Tako da možda negde na kraju dana i postoje neke beneficije i ja verujem da se sve to negde vrati. Tako da ne znam šta da ti kažem, osim da mi je krivo što moraš da se pored svega baviš i tim ljudima koji očigledno ne žele dobro drugima. Tu će imati hejteri, to je okej, ti ignorišaš svoj hejter, ali je vrlo teško ignorisati nekog koji ima 200-300 hiljada pratilaca i on i svi oni dođu protiv tebe. To je vrlo teško izaći na kraj s tim i onda se okreneš, povinješ od toga, ne igraš ni FPL, nego samo streamuješ sa svim drugarima. I pored svega toga, rekao si da je teško, ali si uspeo. To je ono što je na kraju dana računica. Mislim, meni je super i sada ja ne želim. Gdje sam bio i gdje sam došao mi nije super, ali opet kad zamisliš da mogu sam ja igrati s ovima nekad negdje, onda ti je još gore, zato što se to ne dešava. Ali dobro, kažem, na kraju dana loba wins. Pa nije win, ali okej sam. Da, uspio si to da prebrodiš. Vratit ćemo se i na Kanter i to, ali mene zanima odakle Lobanjica. To je negdje gdje uvek imamo na početku emisije. Prvo sam se zvao Lobanja i tad sam bio mali klinac, 4. osnovni, i tad su me zbog nekih stvari u društvu zvali Lobanja. I bili smo glupi klinci. Če da kažeš to? Nećeš nešto to? Ne, te stvari ne volim pričam, to klinci smo bili. I onda je odatle došlo da sam se napucao, počeo da treniram ovo ono i imao sam jednu bivšu djevojku koja je uvijek govorila kakva si mala lobanjica. Znači sam napucan, a kao mala slatka lobanjica je mala glava, a ja napucan. Bilo mi simpatično to kao Lobanjica sa Lobanja, kao ajde sad taj kontrast gdje sam ja ogroman lik napucan, a mala Lobanjica, kao nisam opas, eto. I onda kao sam stavio Lobanjica jer sam na Faceitu imao 2 akaunta. Jedan akaunt je bilo Lobanja i na njega sam igrao i sad oni te banuju zato što ti nestane interneta, dođeš game, ovo ono. I ti odmeš napraviš drugi akaunt, taj drugi akaunt sam nazvao Lobanjica. Kad mi je ovaj banovan na dan ili sat ili 2, a ja hoću da igram jer imam posao ujutro, imam trening popodne, dođem uveč i sad zamisli moraš čekati 2 sata da bi igrao, nemaš šta da radiš. I ja onda uzmem taj drugi akaunt i pikam. I zato imam oko jedno 23.000 sati. I jednostavno sam grindovo posao, trening, igranje. Probudiš se posao, trening, igranje i svaki dan. Dakle, ja sam imao 2 akaunta i na oba sam na krcu, imam oko 15.000 partija na Faceitu. I samo igra da dođeš do toga što si ti, ono... Tad nije bilo streama, nije bilo ničega, samo ja sam igram uveče sa Isom, Goldenom, Draken, Chile, Rez, tad je bio stari Faceit, onda svi uveče nije bio taj FPL toliko popularan, tad je bio Niko, Paša, oni, a mi smo vamo normal Faceit peglali svi zajedno.
Zadržat ćemo se na Faceitu. S kim baš voliš da igraš? Od domaćih ili... S kim baš voliš da igraš? Sada volim da igram sa Dokom. Zato što mogu da ga trolujem, mogu da vrištim, mogu da budem ćutljiv. Vrlo je prilagodljiv za svaku situaciju. I kako god igramo, šta god mu kažeš, ima team play i vrlo je skilled. I volim s njim i sad igramo non-stop zajedno. Ali FPL, mislim, ja i Niko, obožavanje. Zato što kad igram protiv njega, to je ono kao, jok, debila šta radi. Ako gubijem kroz smoke, kakav mental, vidiš mu rager, mrzi, može ga ubiti bilo ko. A čekaj, to da igraš protiv njega ili sa njim? Protiv njega. Ali kad ga ubijem ja, onda je vidiš mu na streamu, kakav retard, kao... baš vidiš da poludi. Ubije ga neko drugi, boli ga briga. Ali ja ga ubijem kroz smoke ili istračni smoke sa Mac-10-om, šta radi debil ovaj? A volim mi s njim, ali mi je ljepše protiv njega da ga nerviram. I onda ako ga zakoljem, ako nešto, odmah mu kucam ili mu uđe na TeamSpeak, halo debeli, šta je bilo, zanac, I onda se on smije kao retard, ne mogu, znaš. I onda mi je to dobro mi je sa Simplom, zato što ja i Simple imamo taj odnos. On uradi 4 dobra killa, ja rekao, piece of shit, you didn't clutch. I onda se on počne, shut the fuck up, i onda počne se smije. I onda ima taj neki banter, ima taj neki kompetitiv. Sad sam igrao sa Simplom 2-2 i on se oduševio, pobjedili smo ih ja i Dok njega, jednog velikog streamera ruskog 2-0 smo ih dobili 2-2 i volim tako s njima zato što su skilled, a znaju da se zezaju. Imaju taj socijalni aspekt da znaju biti drugari, da se igraju i da se zezaju, a ovi mlađi klinci što dolaze nemaju uopšte to društvo. Nemaju taj način da se zezamo, da je to, trebamo biti drugari, trebamo ostati na TeamSpeak posle partije, da pričamo, da pa ajde ćemo igrati još, a ne odigrao sam, pobjedio sam mute. Idem ja sad nešto da radim. Pa sad ću se vratiti opet da odigram, da pobjedim, da dobijem pare, sad ću mute odo. I da nema community. Znači svako na svoju stranu. Da li misliš da je to zato što smo mi realno odrasli po igraonicama i u tom nekom LAN okruženju, a oni jednostavno su navikli na online od starta? Pa vi znate kak je Broki. Upoznao si Broki. Znači Broki, dođe, on igra i on čuti, on sjaj, čao, i on čuti igra. Olof izađe, Niko izađe, Ren izađe, popričaju, popiju nešto, jedu nešto, društvo. A on jeste dobar i sve to, ali jednostavno antisocial. Nema taj aspekt da smo drugari, da se zezamo i obrne i on samo, ja hoću ovo i on ode. Nema kao šta ćemo mi svi zajedno. Hoćemo li ovo, hoćete li svi zajedno nešto? Tada to je zeznuto. A Simple, pomenuo si ga, najbolji igrač sveta u ovom trenutku, realno. Mislim da je pobegao za Ivu u prethodnih nekoliko meseci. Jel se promenio Simple? Za njega je ranije važilo da je bio toksičan. Sad nisam siguran da li je to u pitanju sa saigračima ili na FPL-u. I da li je sad situacija drugačija? Ja što sam gledao na FPL-u bio je toksičan i znao je prije 2 godinu biti toksičan, ali sve zavisi od njegovog privatnog života. Ako je sve okej sa timom, on pobjeđuje, on uđe u FPL igra, zeza se cool. Zavisi kakav dan neko ima. Ja znam biti toksičan, ja znam biti negativan, znam biti neraspoložen, znam biti da neću se nasmijem da pričam, nego čutim, depresivan, loš dan. I tako ima i Simple, ali jednostavno, njega gleda 70.000 ljudi i prije će za njega izvući neke klipove toksik i postaviti na Reddit nego što će za mene. I neće češće reći za njega, on je toksičan, ali svi imaju taj neki loš day, loš vibe, nije mi ni do čega i kratki na fitilju. Ali generalno u posljednje vrijeme nisam to primijetio i kucam da igramo Normal Faceit, bio je neki mali 13 godina Frozik iz Češke i ja često igram s njima. Ja sam zvao Simple jer Frozik gleda na Simple kao ni idola. Ja zovno Simple je da iznenadim ovog malog i Simple ušao u game. Mislim da sam video taj stream. Radio sam YouTube video na to i mali se vraća iz WC-a i govorim ja kao, došao ti je tata. I on kao, da, došao mi je tata sad, odnekle mu doput. Ja rekao, ne, tvoj pravi tata je u game. I on kao, what the? It's Simple? Are you serious? I on počne da vriš, bro, I'm shaking, it's so hot in the room. I vidiš da je sav... I kaže, thank you so much for this, Simple odigrao 2 partije s nama i onda mali kuca kao, šta misliš, šta on misli o meni sada? I onda ja kao, he thinks you're amazing. I on kao, you really think so? I to je nešto što Simple hoće da uradi. Kad sam ga upoznao uživo, nema kao je ćao i prođe, nego se okrene, zagrli te, kako ti, jel treba li ti nešto, sve okej. Baš je dobar i ovako uži. Isto ko Niko. Niko nikad neće reći da je uobražen, da je nešto umišljen, Hunter, Nexa. Svi oni su potpuno normalni ljudi. Uživo ako ste i normalan s njima. A jel te neko iznenadio negativno na tu temu, kao da si ga upoznao online, a da ti uživo nije ispunio očekivanja, da kažem? Ma
niko. Nisi imao to neko, da kažem, nisam ih ja negativno upoznao. iskustvo, ali da prosto nisi doživeo istu hemiju koju imate online, da uživo prosto je stidljiviji i povučeniji. Okej, Broki je povučeni, malo tu sam bio, nije izašao se družimo, nego je bio, ali antisociali. Ali, na primjer, Zipex, Doktor, Get Right me vidio, zagrlio, još tamo fanovi se čekaju, onda dolazi do mene, grli me kao šta ima, jel sve okej, priča, samo ovi ga čekaju. Lekoro predobar, Forest predobar, Plopski, Lekoro je baš beba, baš dobar dečko. Koga se još upoznao sam? Apexa, super, na aerodrom smo se upoznao sam Stanislava, Tarika, Srk, kad je bio debel, još sam ga upoznao, on je baš dobar. Znaš, nije mi niko da je... Dobro, Tarik nije stao da priča s nama, ali bio je zauzet, išao je da nešto potpiše, ali niko mi nije dao neki kao, makni se, neki negativan, uobraženi vibe. Svi su Upoznao si Apexa, je li tako? Yes. I ja sam imao prilike da ga upoznam, sjajan momak, ali nisam siguran da li voliš da igraš s njim. Ne volim, zato što Francuzi imaju da plaču. Shox, Apex, Zajvo nije takav, ali Shox, Apex, imaju kao man, come on, guys. I onda mi smo se malo prije dopisivali oko auta. I mi smo drugari, dopisujemo se, on ima RS6, ima Mercedesa C nekog, V8 motor, mi se tako dopisujemo oko auta i to je cool, ali kad igramo ja ne volim plakanje. Ja hoću se zezamo da, znaš, a nemoj mi sad ubio te, oh guys, what are you doing, znaš, nemoj da smisliš, daj igramo, brati, izgubili smo, dobili smo, super. Tako da, eto, te neke stvari ne klikću nam personalities in-game. Jel možemo da kažemo da je možda Apex igrač sa kojim najmanje voliš da igraš Face? Nije, ili ima neko koji ima. S kim ne voliš kad ti upadne ono? Mnogo Rusa ne volim da igram, zato što Rusi imaju drugačiji način igre. Igraju bait style, onaj pasivan style i pričaju non stop na ruski. A mi svi volimo zaletiš, istrči, ubij, znaš, popucaj se, igraš pag, nije game života, nije official. A Rusi sve shvataju preozbiljno, previše pasije, previše bait style, pustite pa će onda oni to da riješe kao. Tako da ne volim puno CIS igrača. Ali to pričaš ovih profesionalaca, je li za CIS ekipa? Znaš, na primjer, volim da igram s Norbertom, ne volim da igram s Bumbićem, volim da igram sa Perfektom i Bitom, ne volim, na primjer, da igram, kada sam igrao, s Nilanom ne volim da igram, na primjer, zato što on je tako pasivan. Znaš, sve zavisi koji igrač, nije generalno, ali sve zavisi, i plus zavisi od mene kako se osjećam taj dan, da li mi se ne sluša on i njegovo ponašanje mi je okej da igram s njim. Znaš, sve zavisi od tvog dana. Nije uvijek neko drugi problem. Nekad si ti problem, zato što ti nisi u tom modu. Nisi ti je samo da se iskuliraš, a njima je da pobjede, da tryharduju. Jedan mora skontati. Koliko izgleda, odnosno zvuči nadrealno kada ovako pričaš s kim igraš mix, 5 na 5, znaš kao, pa malo Perfekto, Beat, Simple, Nikola, ovo, ja molim ševa da me zove, kao ševe, molim te, kao daj mi šansu da odigram sa vama. Pa vi, ja molim Nika non stop, aj molim da igrate ti, Nexa, Hunter zovnije me, znaš, onda je upoj šev, ja, on, Nexa, Hunter i meni je bolje igrati tako s domaćima, zato što i bilo je par scena, ja bacim neki smoke i Nikola krene da vrišti, ja si šta si ovo, kao, sad ću vam ja baciti taj smoke, ja ga bacim i ovako stanem i gledam u smoke, Nikola vrišti, rekao, kasni smoke, a smoke otiš na drugu stranu mapi, vi čekaj gdje je smoke, Nikola vrišti na team speak, ne, meni to dobro, imamo taj neki sličan humor, slično zezanje. I onda volim s domaćima, ali znaš, oni imaju svoju ekipu i onda samo kad im neko ne upadne zovnu mene, ja sam u Crnoj Gori, ja sam sam, nema dolje Crnogoraca, nešto puno gejmera, nemamo neko društvo i onda je to više igraj sa strancima. Malo sam kuckao o tebi tražio kad smo se spremali za emisiju i sad vidio sam da si ti po zvaničnim statistikama u Crnoj Gori po prvi rangiran, da kažem, po zaradama. Nećemo da pričamo o ciframa, nije bitno, ali to je zvaničan podatak koji postoji. I to su zarade samo na osnovu nagrada od takmičenja, FPL i ostale stvari. Maden je odmah tu iza tebe, kao broj 2. Jel igrate vas dvojice i dalje? Ne igra on FPL, Da, on ne igra sad više. On igra sa timom više i igra stakove nekad Faceit, ali ne igra toliko koliko pracuje, vjerojatno, za turnire. Non-stop su turniri. Drugo je kad si u prvoj ekipi, ti moraš 8-9 sati dnevno da pracuješ i onda posle toga vjerojatno će da izađe, da proda biciklo. Ne, sad još da sjedne 3 sata, sluša mene kako ga zebam. Ma može, rekao sam ti samo rok. Nemoj da se suzdržavaš. Ajde malo da čujemo kako si ti došao uopšte do streamovanja. Da se vratimo malo kroz vreme. Kako je izgledalo kao tvoje detinjstvo? Ti si beže iz Herceg Novog, tako? Kako je izgledalo odrasti u Herceg Novom?
U to doba igara. Ja sam odrastao u Americi do 5. godine i onda sam se vratio u Herceg-Novi Kijev, tijelo u porodici, i onda sam tu trenirao vaterpolo, igrice po igraonama, zezanje. I ljudi koji su 85. 4. godište momci su mene vodili na turnire kad sam ja imao 13 godina. Kao, ajde, molim te, pitaj moju mamu on me odvede do Podgoricu, do Nikšića. Selected? Selected. Sećam se. Ne, nije mene Selected vodio, ali igrali smo protiv njih, nego mene vodi još prije toga God i M4D i mi smo bili kao NBK. To su bili ukradeni nazivi od drugih ekipa, zato što ukucaš, ovo je bio dobar neki, kao, a to ukradeno tamo. I onda smo mi koristili te nadimke i mene su vodili So Kill, Cadillac, Datok, Mario, Rayman, pa smo ga zvali Gayman, oni svi dolazili su ovdje. I tu se upoznao Gigija, upoznao sam Ika, sve njih. I jedno sam ja s njima putovo, igrao sve to, ali kasnije je to palo, 1.6 je pao. I ja sam igrao kad je igrao Spawn, kad je igrao Get Right kad je počinio. Da, Hiton Poti i ta ekipa, to je ta prva generacija. A onda kad je Get Right i kad su oni počeli, već sam ja prestao. Nio kad je postao najjači, ja sam već tad bio paša, kad je ušao, ja već to nisam igrao tada. I onda kad je došao CSGO, ja imam posao, imam trening, rekao, brate, šta da radim, daj da igram igrice kući. I krenem lol, dosadan, rekao, vidi, izašao je CSGO, tad je tek izašao, bio je raspad. Da, raspad u startu. I kao ušao da igram sa, ti ih sigurno znaš, Seven i Netsko. Ona dvojica isto iz Bosne? Ne, isto iz Podgorice. Aha, njih dvojica. Ja krenem kao s njima da igram i sa Đuserom. Iz Novog Sada? Ne, iz Bara. Ne znam. Ja krenem nešto s njima, matchmaking, zezanje i oni me upoznaju sa Faceitom. Ja krenem Faceit igraj i čitara, suđe, krenem kao glupan da pišem po Twitteru, po HLTV, i nekako Faceit owner mene kontaktira preko Majkija. I kao, brate, sve ove čitare vataš, šalješ nam demoje, ti review, kucam timestamps, vidi ovaj cheater, admin ti je cheater, znaš, bio im je admin. Bilo i toga? U supportu, 4 dečka, ali to nije admin, nego je support 4 dečka koja rade kao volonteri. Dobro. I oni su bili cheateri. I ja uvatim sve to, stavim na HLTV, on mene kontaktira i oni njih banuju i onda meni pita, paš kako bi ti izbjegao ovo, jer se u to vrijeme u FPL kvalifikovala 2 cheatera. Kako bi ti ovo izbjegao? Ja rekao, kao napravi, brate, FPLC koji bi bio za sve ljude koje znaš da su semi-pro. I sad ti semi-pro, tier 2, tier 3, tier 4, i oni koji se kvalifikuju, fino igraju tu zajedno, kvalitetne, znaš da su dokazani, prođe, razumiješ, godina dok se neko kvalifikuje i odatle ti ideš u FPL i dobijaš invite zavisno od performancije. I praktično prođeš sve te filtere koji te kategorišu posle za dalje. Tako da ti se ne desi da ti iz Master Lige neko sa akauntom 2019. uđe u FPL 2020. preko jednog kvalifiera. I mu se svidi ideja, ja napišem sve to kao projekat, mu napišemo kako da imaš i svoj kao skup igrača koji odlučuju, jedan iz Švedske, jedan iz Njemačke, Francuska, neko za letnji je bio za Balkan, pa sve tako smo odradili i to je funkcionisalo i onda sam se ja kroz taj FPLC posle nekih 6-7 mjeseci kvalifikovao za FPL. I kad sam to uradio, me pitao, hoćeš da radiš kao za Faceit, FPLC to da vodiš ili hoćeš da igraš? Meni se igralo, ja krenem FPL malo upoznam Sanija, Flashu, JW, da krene taj neki Olofa, krene taj neki dobar vibe i meni kaže, aj upali malo stream, što ne upališ stream? Pa ne bi ja bio zato U kojoj godini pričamo? 2017. Ja sam 2016. ušao u FPL i onda 2017. su meni to kao rekli, aj počni stream. I ja krenem nešto malo stream, ali nije to išlo u početku, bude po 300-400 ljudi. I onda oni opet, ajde upali, opet dobri su ti streamovi. U jednom trenutku ili ukupno? Jedan stream je 300-400 ljudi, ništa smiješno. 300-400 pregleda? Nego ljudi me gleda. U istom trenutku? Da, JW me hostuje. Aha, dobro. Znaš, JW me hostuje, Flasha me hostuje, hostovao me i Grubi tada, svi su mi ni pomogli, znaš, stavete, čim završe, hostuju tebi. 300-400 ljudi je bilo ništa, ti možeš ništa zaraditi od toga, iskreno, ništa, nikakva je zarada. I malo i neki menadžer me kontaktira, kao što si prestao streamova, taj kreni i opet naći ti ja sponzor, i dalje radim s tim momkom već 2 godine. I kao, ajde, ja krenem i opet me tu hostuje i Olov, hostovao me i Simple, hostovao me i Paša par puta, evo sad me hostuje i Kenny, jesi, onda mi oni svi pomognu tako da me ljudi prepoznaju, krenem da editujem YouTube videe iz zezanja kao kako provociram Olofa, kako provociram Simpla, kako provociram i krenu brojevi. Ljudima se svidi i sad bude average views su mi na 3000 do 3500 pregleda po mjesecu, da me u isto vrijeme average views gleda. A bude mjesečno views, bude 1,5 miliona do 2 miliona na Twitch i na YouTube imam od 800.000 do 1,5 miliona.
I ja sam u uvodniku rekao, ti u suštini od toga živiš, je li tako? Ja sam od toga uzeo 4 auta sebi, jedno od djedu. Od tih 4 sam uzeo sebi jedno i mamino. Ja sam svima prvo kupio auto i sebi uzeo auto i uzeo svoj Dream Car GTR. I obezbijedio sebi u stan, djevojka živi sa mnom, setup čitav i meni i njoj, i čitav stan sam pretvorio u gaming play za streamovanje iz igranja. Mi samo uđemo, mi imamo naše da se igramo, tu nam je pas, on spava svugdje, mi treniramo. Ja sam sebi sve kroz taj stream obezbijedio. Tako da ništa mi ne fali na taj način. Ali sad kad pitaš nekog, šta ti je Dream? Dream je bio da ja budem gdje su Maiden, Niko, Hunter i oni. Ali ni ovo nije loše, opet sam uspio nešto. Mislim da je najblaže rečeno nije loše. Mnogo bolje od toga, ali dobro, skroman si i to je okej. I kako je sad to izgledalo u početku? Daj mi još malo nekih pikanterija kad si krenuo da streamuješ. Jel se sećaš s kim si prvo počeo da igraš u FPL-u, na primjer? Ko ti od tih svih imena poznati koje si naveo, ono da ti je Niko me nije volio. Stvarno? Niko je, mislio sam cheaterom, uopšte nije gotivio u početku, da sam mental totalni, kao ovaj mali napucani što vrijeđa svakog i nije me gotivio, jer sam bio možda malo napadan, što ja nisam prepoznao da sam napadan. Ali JW me obožavao, ja, on, Kito, Twist, Olov, Flasha, Krims, oni imaju ti stari snimci, crno-bijeli mi je bio stream, tada koliko sam ja to loše namistio. I onda Krims vrišti pijan, JW vrištio sam je Flasha, pa onda igramo i onda smo imali fore, tada sa kričem kao Auf geht's i Achtung. I onda to su neke njemačke riječi koje mi krenemo da vrištimo kad ubijemo nekog i jednostavno taj čitav vibe je bio smiješan. JW krene da vrišti i ne može se igra ovdje, vi ste retardirani. Da se počnemo još više smijati, da počnemo njega da zezamo da je svinja, i kao da počnemo da dajemo informacije, guys, bušem, i onda kao što pa, i onda krene, to jednostavno, i onda on poludi, onda on počne nas i jednostavno kroz sve to ljudima se svidjelo to kako se mi smijemo dok igramo, a opet igraš protiv Simple. Da pobjediš i onda uđeš Simplu i postala je tako ta fora what happened last game. What doing. I to su sve fore sada koje na Faceitu, ako pogledaš, koriste what doing, your mom i unlook. I to je sve počelo od mene, JW i ovih. I onda jedan dan kao, govori, what happened, Loba, how you don't kill him? I ja umjesto unlucky kažem unlook. I on počeo se smije jer mu je ne znam zašto bilo smiješno. I onda on počeo da govori unlook. Znači unlook je krenulo od tebe i JW. Ima taj snimak. Kad sam ja rekao prvi put unlook, onda je FNX krenuo unlooko Maluko. Kad je došao, jer Maluko nešto znači na brazilski. I on je došao, ne zna engleski i mi njemu sve Maluko, počeo i krenuli ta fora. I onda se tako napravilo onaj Unlookov. Zato mi stoji na majici Unlook ovako, jer sam ja to smislio. I onda Your Mom je isto pošlo od mene. What Doing je pošlo od mene, jer imao sam drugaricu ovu jednu iz Rusije, Cindy, i ja onda dođem kod nje i kao Loba, what doing, jer ne zna engleski dobro. I meni bilo smiješno kako ona govori what doing. Ja sam ja počeo da govorim o FPL-u. I onda su svi počeli da govore kad završi se runda kao what doing bro, what happened bro, what happened last round. I onda nekako je to bilo smiješno, to zezanje. I tako je počelo čitav taj banter. A jel si se opterećivao brojkama na Faceitu da bi znao da ćeš biti dovoljno kompetitivan da bi te ponovo zvali sljedeći put? Kako to? Jer ja čak znam i na nekom mom nivou pa ljudi gledaju koliki mi je average, koliki ne znam imam kilova, koliko imam uticaj generalno na igru. Tada nije bilo to. Tada nisi imao kao one extensions koje dodaju pa sad ti kad uđeš u lobby vidiš sve to. Nije to postalo tak kad sam ja igrao. Ali sad svi su opterećeni time, ali ja nisam ni u FPL opterećen time. Ja mogu imati 15 average FPL, ali ako ja callujem, dajem nades, bacam, znam ko mi je dobar igrač, da ga iskoristim, nešto uradi, znam, ok, imam, brate, Simple u ekipi. Daj mu AK svaku rundu, ubit ćete po dvojicu svaku rundu, držat će im money low, napravi space, idi umri za njega. Znaš, u rundi sam s njime, evo ti AK, istočat ću ja, istočim, on trade, brate, mi smo dobili rundu. Da. Bolje nego sam ja izašao, ubio i izgubio rundu. I sad ja ću ima 16 fraga, on će ima 13, izgubili smo game. Pa on ima 30, ja 10, dobio sam game. Dobio sam pare, osvojio sam, razumiješ? I plus sam njemu dao kao profesionalca sam mu pokazao da ga poštujem, da ga cijenim, da mi je neko, razumiješ, on i kao izvoli, brate, evo sve za tebe, ajde odigraj, pobijedi. I onda si on bolje osi, onda on hoće kad se igra sa mnom. Pomenuo si sad poštovanje. Ako se dobro sećam, bilo je to pre nekih godinu dana, ispravi me ako grešim, da si komentarisao kako novi klinci koji dođu u FPL ne pokazuju dovoljno poštovanja prema starijim igračima, jel? Znaš kako, imao si klince koji uđu i kažu brate, oni su profesionalci, oni mogu da igraju što hoće, ja bi trebao da igram samo ovu poziciju, ja bi trebao samo da vježbam ovu poziciju.
I sad kad ja uđem u partiju, ja treba da kažem, ja ću igram mid, a Simple i oni nek oni vide šta će oni igrati. I kad je bio taj mentalitet, meni je ono bilo, znaš, retardirano. Ti treba da uđeš a kažeš, what's left? Ja ću da holdim, da se dokaže ti možda držiš svaku poziciju i da se prilagodiš svemu i da opet performuješ. I da doprineseš timu da pobjedi. A ne da ti budeš ono kao, ja ću vas da nosim, ajde vi uzmite ostatke. Jer to je ono prepotentno neko ego ponašanje, umjesto da si ono u fazonu malo skromniji i onda da zaslužiš svoje mjesto tu. I onda uvijek pitaju ljudi kako on još uvijek u FPL-u kad nema po 30 fragova. Brate, najviše sam para ikad osvojio u Evropi i Americi u FPL-u. Najviše sam partij ikad odigrao, najviše sam videa napravio, stream napravio na FPL-u, sve sam doprinio tu da i sebe napravim, a i da doprinesem ligi. Od kad sam je prestao igrat, jedva da živi, on ima po 50 do 70 gejmova mjesečno zadnja 3 mjeseca. Razumije, baš je propalo. Jednostavno nije fan da igraš. Neće profesionalac kad završi prac od 8 sati ili official da uđe i sad za tebe da traje hard da bi ti uzeo pare. Njemu ne trebaju te pare, ono će tu da se provede, da malo izvježba, da se nasmije i da ode da legne. Baš mi je bilo super, baš sam se proveo. A ne da izađe odatle nervozan što si ti bio ono nadrkan što je on loše odigrao, što tebi nije pobjedio rundu. Pa jel veruješ da je FPL i dalje put za mlade nade da mogu da se domognu profesionalnih? Pa ne, pojma. Ne vidim toliko profesionalaca da igra. Evo i Simple imam poruke na Instagramu kao, brate, ajde okupimo 10 ljudi i igramo ti i ja FPL. Znaš, jer hoće da bude fan, da odigra 3 partije, da je fan. A izbjegava uveče da igra s ljudima. Jednostavno ti ljudi koji igraju uveče su tu za keš i njemu to ne prija. On hoće da upali stream, da je to content, da to ljudi vide, da je dobar vibe, da ti pokažeš fanovima kako se igra, a ne da uveče ono igraš, da ti kao Simple si bait od strane ovih. Jasno. Da, to je nekako uglavnom bio savjet igrača profesionalnih da bi kao FPL mogao da bude put do zvezda. Sad možda se stvari polako i menjaju. Ja sam promijenio mišljenje na to zato što vidim ko sve igra i kako se igra. A prije je bio definitivno kad su igrali Niko, Paša. Pa evo pogledaj, Kenny S, Getra, svi streamuju. Jel vidiš i ko njih da igra FPL? Nikoga više ne igra. Sad ti uđeš tamo, ti vidiš jednog od 10 da je profesionalac. I taj jedan koji je profesionalac nije u timu, nego je ono washed up pro. Ne vidiš ti da igra to Simple, ti igra, ne znam, Niko, da igra 5 gameova mjesečno. Znači ne vidiš ni Maidena koji je još mlad i diže se, ne vidiš da ode tamo da vjerba. Kreće, da. Pomenuo si, kad si pominjao celu ovu priču o mišićima i to, zanimljivo je, za one koji ne znaju, ti nisi uvijek bio toliki baš veliki. Zapravo si imao potpuno drugačije i stas i interesovanja i to je doba breakdansa, je li tako? Otkud to? Kako je to krenulo? Nije bilo breakdance, nije bilo ništa u Hercegu Novom, ali je neki dečko, Edi se zvao iz Novog Sada, došao u neki plesni klub gdje drži hip-hop. I sad kada napisao hip-hop, ja rekao, to je vjerojatno breakdance, nisam znao šta je. Ja dođem da vidim to, a to je bilo ono da plešeš gornjim dijelom nešto, ono, sa djevojčice. I mi ga pitamo kao nas 5 muškaraca koji su došli, da li bi mogli breakdance, može ako plaćaš odvojeno. Sad mi počeli da plaćamo odvojeno, da on dolazi nas uči nas je 2-3 mjeseca. Mi preko njega upoznamo neke druge ljude, Novi Sad, Beograd, Recognize Crew, Unbreakable Crew i krenemo druženje. I onda upoznamo neki iz Bosne, Just Too Cool, upoznamo neku u Barceloni, kao ajde da putujemo, ono, plešeš ljeti na ulici i uzmeš tako po 100 eura za noć, dobre pare. Uzmeš 100 eura za noć, plešeš 3-4 sata na ulici, na ovom parketu, u Herceg Novom, jer je to sve bilo novo. Skupiš pare i onda zimi uzmeš i putuješ. Da li ćeš do Bijeljine, BG-a, Barcelone, ovo ono, da vježbaš, da učiš, da pokupiš znanje, njima da treniraš njima. I malo pomalo ono mi to krene, odem na jedan talenat, odem na drugi talenat. Koliko si imao tad godina? Ja sam 2012. prestao plesat jer mi je puklo koljeno, znači konta je neđe 2007. Tako 2007. I krenem, koliko si imao tu? A ti si 89. ti si moje godište, tako? 18-19. I tu mi krećemo, plešamo ono s djevojkom, mislim sam putovo s njom masu jer obožavali ona breakdance da gleda kako rokamo. I odem jedan talenat, drugi talenat uletim u polufinale, ono kao prođe žiri i pozovite u polufinale. Tu pleše nešto balerina, ovo ono, i poslije toga Eurovizija me zovne ona delegacija kao, da, hoćeš i da ideš na Euroviziju za Ramba, kao vidjeli smo te nemam talenat. Ja rekao, hoću, imaš još kojeg plesača i u tom momentu su i moji iz Hercega prestali da plešu, ali nekako ih povežem i krenemo nastroje. I vježbam ovo, ono, vamo, tamo s Rambom Eurovizija, to prođe bruka, ali meni na Euroviziji pukne koljeno skroz, odradim Euroviziju, zamotan, dođem kući i operišem ga. I posle više nije bilo breakdance. Rekli su mi, ne smiješ više, puklo ti je koljeno, meniskus su mi vadili, ja to nisam radio poravak kako treba,
a u breakdancu moraš non stop da si u dubokom čučnju. Rekli su mi batali, to nađeš u drugo. Jedan sam našao teretanu, gaming, posao i tako. Dobro, kažu, ko zna zašto je to dobro, za svaku neku situaciju, gde se vidi zašto je dobro. Da. Ali daj malo više o toj Euroviziji. Zanima me kako je to izgledalo, pogotovo o Rambo Amadeusu. Kakav je Rambo Amadeus iz tvog ugla? Pa nismo mi nešto puno vremena provodili s njime, ali ne bi nikad rekao da je on poznata lično. Mi smo upoznali onu Kaliopiju, ona iz Makedonije. I ona isto nikad ne bi rekao da je poznata, nešto sjedne s tobom, priča, smije se, totalno neke random teme. Rambo troluje, znači on je najveći trol, intervju sa vještačkom onom bradom, nas trojice stojimo, ne možemo da vidimo što priča. Jer ja sam svjetski mega car iz Montenegro, ja vodim tamo, to je sve moje, znači mi ne možemo da vjerujemo šta im priča. Oni ga postavi ozbiljno pitanje, predsjednik meni odgovara, ja njemu govorim šta da radi, ja to sve. Ja gledamo, ja od njega kupim kao ovoga što i sve baš ga briga šta priča. I onda on se tako zeza se s nama, ode na bazen s nama priča, laganje skroz, potpuno normalan lik. On bi na jedrilicu da se on vozi, da on kulira, da njemu lijepo. I da je sve super u svijetu. Jesi ti znao kako zvuči pesma? Ništa. Ja sam prvi put poslušao juče. Znači, nisam znao da je to uopšte tako. Mi ništa nismo znali. Samo smo nas pozvali u dvoranu, kao dođite, sad ćete. I mi se kao spremali da znamo svaki pokret. On kaže, okej, treba mi se vrtite na dupetu, malo da, znaš, kao legnete, malo da bacate, motate jedni. Mi kao, pa to nema veze s breakom. Pa treba da bude kao troll. Znači, vi ste kao break, zašto on kaže nešto kao monetary breakdance. I kao treba da bude kao parodija na breakdance, kao ne breakdance. Mi kao lagano vrh i dobijemo još 1000 eura. A nama 1000 eura u tom momentu, brate, kako će nama dobro da bude. Jer hotel plaći, besplatna hrana, sve. I mi najsrećniji kao ovih 1000 eura, ćemo se kući i na kraju 1000 eura odao za operaciju koljena. I na kraju ništa nisam da bi rekao, brate. Dobro, dobio si sad sve ovo nakladno, znaš, došlo si na naplatu, što se kaže. Dobro, znači ples je jedna ljubav, druga ljubav koju svi mogu da vide na tvojim društvenim mrežama su automobili. Je. Ajde malo o tome, šta se tu, otkud ljubav prema tome i vidim, da boga mi, lepo ulažeš ti u tu ljubav, svaka čast. A Fast and Furious, brate, kad je počelo i sve to, i onda gledaš 350Z, GTR, ovo jednog dana, zamisli, pogledao sam svaki Fast and Furious po 5 puta. Zaljubljen, pogotovo prva 3 dijelama, to i sad djevojka nam pogledao po 2 puta, gledali smo ga preksinoć, ćemo još jedno, kako je lijepo vidio. I onda malo pomalo, eto, šta god sam uspio da zaradim ja sam u auto. Uopšte nisam da čuvam, da investiram, da razmišljam, samo da je auto. Koliko ih sad imaš? 4? 4, BMW Mamin, bijeli, BMW crni džedov, RX-8 moja, 350Z moj i GTR 700 konja moj. Znači, suštinski 3 tvoja da ti voziš. Kako izađeš iz kući i kažeš, koji ću danas, kako odlučiš? Imam 2 garaže kući i jednu još u Herceg Novom i onda zavisi, ako je lijepo vrijeme, idemo sa 350Z, ako je u fazonu da imam vremena, da ne moram odmah da streamam, idem s GTR-om da se vozim, ako je kiša, idemo s BMW-om i tako. Aha, što BMW kiša? Što je to dobra kombinacija? Pa zato što ja čuvam ove GTR-a i 350Z, da ga neko ne ogrebe, da ga neko ne udari kad je kiša, pazi. I kod 200. Razumiješ, BMW možeš kupiti dio gdje hoćeš. Za GTR i 350Z pakao. I sva ta kola došla od streamovanja? Od streamovanja, je li tako? Sve od streamovanja. I kako, što misliš da si uspešan u svom streamovanju? Šta je to što tebe izdvaja od drugih koji nisu uspeli da dođu do tog nivoa? Rekao bi da nema glume, brate. Ako sam loš dan, vidiš me da sam bezveze, da sam depresijan i objasnim, brate, tako i tako, to nije... Ako je dobar dan, ako sam raspoložen, vrištim, smijem se, prozivam, vrijeđam, hvalim, nema nikakve glume, nema... Kao ja imam ovo, brate, ja sam najveći. Nego daj da se zezamo, daj da se igramo, daj da se družimo, daj da... I plus ima skilla, znači ko što pokazuje na turniru, ko što pokažem na streamu, pobjedim Simpla 2-2, pobjedim ga u meču. I ima to što vidiš na ulici, a to je kao ti pobjediš drugara na fudbalu i vi vrištite ja na drugog, ovaj je poluđio, ti se smiješ, hoćeš da mu još više uništiš to, s ona ranu. Tako ja to radim u gamingu. Znači, to niko ne radi, a ja svaki buka pobjedim game i ako sam najloši odigrao, ja ću ući kod njega i da govorim najboljim igrača na svijetu kako si loš. I onda će on kao, šta je ja loš, ti bottom frag? Bro, who won?
Ko je pobjedio, brate? Chill. I win, I don't care about stats. You look at stats. Znaš, onda ga ja prozivam što on samo gleda koliko on ima fragova. Kao, beat your teammates, gledaš stats. Ja igram za ekipu, ja sam pobjedio. My win, your loss. Shut up, znaš, i onda on tilt. Ima šta je važno. I onda, razumiješ, ljudima je to smiješno. Što vide na njegov stream njega kako je poludio, a vide mene kako ono... Razumiješ, jedna je dobar vibe. Dobro, znači to je FPL, ali ti, odnosno Counter-Strike, ali ti si počeo da ubacuješ na svoje društvene mreže i kola, radiš malo tu tematiku, s neke stručnije strane, jel? Ne, samo zabava. Samo chill, onu fazonu, auspuhem, promijenimo nešto oko motora, nešto oko bodija, pa malo uradimo teretanu, pa sve što radim, kako projedem dan, ja to stavim. Znači, snimim kako mi dan ide. Ustanem, jedem, izvedem psa, trening, stream, izvedem psa, stream, uveče legnem. Ili editujem videa. I bukvalno mi je dan kao robot. Znači, ja smatram da ne možeš biti uspješan ni u čemu ako ćeš to raditi polovično ili neorganizovano. Znači, moraš napraviti dan za sebe od ujutro do uveče da si u tome i da se vrti oko toga. Znači, rutina je ključna. Obavezno. Znači, ne vjerujem da i niko ili bilo ko njih nema rutinu. Ustanem, vidim ga, ide u teretanu, ide kardio, ide sve to umjereno i onda zna 8 sati moram streamati, uveče ga vidiš da radi DM, gleda demoje. Znači, ako ćeš bilo čemu biti uspješan, moraš staviti sate, vrijeme i trud. Koliko ti se često puta dešava da ti se ne streamuje, ali je rutina takva da treba da se streamuje? Posao je. Uradim ga, desi se, u fazonu da igram loše i kao, brate, neću da igram kao ovako loše igram. Nisam se naspavao, neću da igram, ali mi se desilo milion puta da mi se ne radi to, upalim i bude dobro, bude predobro. Bude bolje nego kad mi se radilo. Znaš, neko uđe i giftuje mi 10 sabova. I kao, brate, vrh. Znaš, kao, da nisam streamao, ne bi uzeo sad 10 sabova. Ili kao, da nisam streamao, ne bi bio ovaj YouTube video koji sad mogu izvući, iskoristiti. Ili kao, znaš, nisam odradio... Za neko veće dobro. Da, znaš, na kraju se desi da iz nečeg što ti se uopšte nije radilo, jer si na silu to uradio i kao sjeo i kao, brate, neću da budem lijen, uradit ću, ispadne mnogo bolje. Ispadne, nešto se desi, neko naiđe. Neko te vidi u tom momentu i kao, brate, sviđa mi se lik, Da, vraćamo se na ono ko zna zašto je to dobro. Od velike. Čekaj da se vratimo samo na trening. Završavaš breakdance, krećeš teretanu. I sad da mi objasniš, koji je trenutak kad ti kažeš sebi, ok, dosta sam porastao? Ili i dalje nije došao taj trenutak? Brate, to je kao ti da kažeš sad, kao, brate, uradio sam intervju s Nikom i Nexom, dobro je. Da, ne mora više. Ne može, znaš, u fazonu i da uradiš s njima i sutra da uradiš sa Ronaldom i sa Messijem, opet će biti, mogao sam i s Madonom i ta. Nikad nije ono kao, to je to. I nije fora, bit ću veći nego ja stavim cilj, hoću 250 na mrtvo, hoću 200 na bench, hoću 200 na čučanj, hoću ovo. I sad ja uvijek snimam kako to ide napredak. I onda sad, na primjer, došao sam do 200 bench, ali ja bih želio da uvijek mogu. A ne da moram kao da odmorim, da se spremim, pa sad ovaj dan ću možda uspjeti, možda neću. Nego kao što mogu 180, čak i ovdje i bilo gdje, želim i tih 200 uvijek da mogu. Sad ste htio da ti pitam koje su ti težine sada? PR su mi to, ali u fazonu sad, što u ovom momentu uvijek mogu, ja na primjer od 200 sam uradio u hotelu na mrtvo, 180 na bench i ja to sve stavljam na moj Instagram. Samo ubacim, snimim, tako da ljudi vide da to nije neko ludilo spremanje i to nije neko kao jedva je uradio, nego uvijek mogu to. Da, ti to bude neka norma. I onda sad ja bih želio jednog dana i ovo, ali sve umjereno, bez prećerivanja, bez prejedanja, bez steroida, bez previše suplementacije. Fora je biti konstantan i rokat ka tome malo pomalo, a ne kao ja to želim u mjesec dana. Ništa ne dođe brzo. Jel misliš da ti taj imidž doprinosi popularnosti? Definitivno, zato što ljudi vide lika koji je kao napucan, istetoviran, mora da je kriminalac ili neki mental, a onda vide lika koji je emotivac, koji je u fazonu, mi smo iz Azije dolje u Crnoj Gori donirali masu puta po 1200 eura i stavimo to na YouTube, ali stavimo ne da bi se pohvalili, nego da ljudi koji su meni pomogli da ja to skupim, da mi njima kažemo, nije prevara, vidi, uradili smo to, donijeli smo... Crno na belo, da. Razumije, i mi to odradimo. I onda kao vide, vidi koliko je to u stvari suprotno. On to radi što voli tetovaže, tegove, a ne da bi bio neki mafijaš, neki zajebani lik, nego jednostavno voli tako da izgleda, a uporedo pokuša da bude što bolja osoba. Pomenuo si tetovaže. Koliko ih ima, ali znaš? Čitava leđa, ne znam po broju. Ne znaš broj, dobro, da. Ali čitava ruka, ova ruka treba da je završim, grudi, stomak, čitava leđa i imam unutar usne.
Unutar usne šta imaš unutar Imam usne? unutar lav. Lav? Je li to zbog nekog posebno ili Ne, bilo... samo da što je sve ljubav, na taj faz. Jasno. Vjerujem da sve što radiš s ljubavlju, da uživaš u tome i će onda biti okej. Jel boli tu? Pa idu ti suze, ne boli, ali idu ti suze, znaš, kako neko udari u nos. Da. I sad ne boli da konstantno, ali ti iziritira se i samo suze. A koji su ti motivi, koji ti se motivi nalaze na telu? Je li ono nešto Sve porodice vezano, i to ljubav? da, ima majku, ja, Tupac, zato što uvijek sam slušao njegovu muziku i inspiriše te način na koji on razmišlja i šta je on promovisao, da kažem. I onda imam ovdje i Anthony DeMello, to je ono kao prosvjetljenje, kao duhovnost. B-boy kad sam breakovo, onda 4 elementa je hip-hopa, kao onda lobanjica kao lobanje, onda kao hip-hop, onda kao Save My Life, onda kao Mind is Everything. Ove nikad ne govorim, ali uglavnom lobanje kao Time, Girls, ovdje imam Kevin Gatesa i pozadi imam, što mi najdrže tetovaža, imam lobanju i unutar lobanje 3 glavne misli. Lijevo, ja i djevojčica, kao moja ćerka, i onda Letter to my unborn child od Tupaca. Desno imam psa svog, Kaja, kojeg sam nazvao po Kai Greenu, i u sredini imam Hulka, gdje je ono na fazon, ako je neko pratio Hulka, on je kao povučen, skroman, dobar, miran, dok ne izađe Hulk. I onda je drugačiji. Pa tako nekako pokušavam. Budi fin, dobar, izbjegavaj konflikt bilo kakav, ali ako te neko stavi u situaciju da ne možeš izbjegneš konflikt, onda reaguješ kako reaguješ. Braniš svoje. Da je fazon. Pomenuo si prestao da igraš FPL i počeo neke druge stvari da streamuješ. Šta je to drugo? Mislim, tu si uključio i Vanju, je li tako? Da, normal face it, matchmaking, good vibes, znaš, osmijeh, zezanje, provociranje nje, onda kad ona poludi više možda izdrži, gađa me stvarima po kući. Gađa je ona tebe? Da. Gađa je ona tebe kad joj daš pogrešnu prijavu? Ja nju ne gađam, ali ona mene. Ona mene gađa i onda to je prihvatljivije. Ima takvih situacija koje ne možeš objasniti, nego se dese, gdje ona krene da vrišti na mene, pusti me, ostavi me, ćuti, ja govorim gdje da stane, šta da uradi, da pobije, i onda ona failuje, i onda ja kao, kako si glupa, ovako, što ti mi govoriš sam glupa? A onda ona pogleda u mene, ja ovako ćutim, i onda ona se okrene, ja opet, onda ona pogleda i misli da sam ja uradio kao ono ovako. I onda ona meni, ovako misli se ja to uradio. Ja si normalna, i onda počne da se smiju. Njena majka mi rozsmijeha, moja majka, svi to gledaju. I onda bude taj neki odnos kojim se ljudima sviđa jer je sve ljubav i zezanje. Da. A kako ste se uopšte upoznali, ako želiš da pričaš o tome, i kao krenuo je stream, nešto si se nasmio, možda ne želiš da pričaš o tome? Nije da ne želim, nego pa smiješno, Instagram smo se upoznali. Dobro, sjajno, pa što da ne? Znamo se odavno, iz Herceg Novog, jer ona živa u Herceg Instagram Connecting People, zove za reklamu, čovječe, odmah neki promo. Da, ali u fazonu, znamo se iz Herceg Novog i sve to, ali nekako Instagram Explore, ja vidim njenu sliku, ja bacim like, ona mi iskulira, ja opet poslije, ne znam, možda 2 sedmice, ja opet mi se pojavi slike, ja na tu drugu sliku bacim like i ona vidi i zaprati me. I onda ja zapratim odmah nju. I ja vidim ona ima pse. Rekao, daj brate, kako da startem? Ja stavim sliku sa mojim psom na story. I onda je bejcem da ona reply. I ona reply na to i krene. I onda je to je trajalo 3 mjeseca bukvalno muvanje. I onda se kod kuckanje muvanje. I onda se posle 3 mjeseca upoznamo. I malo pomalo je krenulo bruk. A je li ona uopšte imala kontakt sa igricama pre tebe? Imala je TS1.6 sa Burazerom i to je Burazer igrao dosta 1.6 i onda je tu nešto kao znala šta je 1.6 i onda kad je počela da igra sa mnom, igrala je čak i LOL i onda je počela sa mnom da igra, odmah CSGO, počela da uči malo, odmah je uzeo PC, uzeo ekran i ne skida se računara. Jel sve kapiralo, sve konta, a? Ne skida se računara. Mogu vidjeti da nije profi, ali igra, može da ubije. Da. Dobro, to je najvažnije da možete zajedno da igrati. I plus završava faks, igra sa mnom igrice, snima sa mnom vlogove, radi fotografiju. Tako da sve smo ukombinali zajedno. Da, delo da je kliknulo, jel? Meni nije bilo dugo oko dobro. Da neko ko podržava sve što ja radim i plus se uklapa u to na fazon, može da doprinese. I ne pravi ti pritisak, kao, ja želim da idem ovo, ja želim nego kao, ja idemo da igramo, ja idemo da snimimo, ja da radimo neke slike. Znaš, bukvalno sve što sam ja već radio, sam našao u njoj jer i ona to radi. Partnera koji radi isto to.
svaka čast. I to sad praktično zajedno i streamujete, je li tako? Da. Jel ona radi i na svom kanalu? Ne, nego samo će sa mnom zato što se ne osjeća još kao dovoljno opušten da krene svoj. Rekao si ključnu reč, još. Znači, treba još ona malo vremena. Ona želi, ja sam rekao da počne, ali ona kaže kao ne želim sama, još hoću s tobom. I onda ja upalim 2 kamere, mi igramo i oni vide i moju i njenu reakciju i zajedno smo da bude dosta više viewera i dosta više ljudi nju upozna kroz to. Pazi, polako se približavamo kraju našeg druženja. Ja imam jedno pitanje od tvog jednog drugara. Moram da napomenem da ti ne pitam ja ovo, nego je on rekao da naglasim da je ovo pitanje od ševa. Kaže, zašto si patuljak? Vidi, 1,75 ja imam, on je 1,70 Ja ne znam zašto on mene zove patuljkom, kad se ja počeo od njega zovem patuljkom. A uradit ćemo i sliku za Instagram da se vidi ko je visoč. Dobro, ja samo prenosim, da ne bude... Vidi, ja izgledam ništa što sam širi od njega. On je mršavko, pa izgleda visoč. Imam sad, zaboravio sam zapravo da se podsjetim koja je ovo priča. Ali neka vezana za flash. Da li si ti tražio neki flash? Znao sam da ću da zaboravim. Dakle, mislim da mi je pričao, ne znam da ti kažem ko mi je pričao, nisi veliki ljubitelj te osobe, zato što možda ćeš odlučiti da bojkotuješ odgovor na ovo pitanje, ali uopšte nema veze on sa ovom pričom. Dakle, neka situacija gde si ti od nekog tražio flash i ovaj te nije čuo, nije te registrovao i onda te nakon što si umro pitao, ti treba flash? I ti si nešto izgoreo. Ok, ti se ne sjećaš i ovo je sad ispalo totalno glupo i da možemo da isečemo iz misije. Ne, poznato mi je. Možeš mi reći kao osoba? Ne, Svojić mi je ispričao. A što nisam ljubitelj? Dobar je Svojke. Ma dobar je Svojke. Jel dobar Svojke? Dobar je Svojke, brate. Imamo mi naše svađe i sve to. Jel tu Svojke? Jel tu Svojke da ga dovedemo odmah? Ma ne mrzim ja Svojke, brate. To su neke svađice koje svi imaju. Vanja nam je došla. Vanja, ja te nisam vidio. Sve okej, kaže, ja sam mislio da će se pridružiti. Sve sa Svojićem, mrzim ja njega daleko od toga, razumiješ? Sve ja hejter njega, nego jednostavno kad ja njega zezam, on se naljuti i onda on riješi to zezanje tako što me totalno eliminiše. I onda meni to nije okej, brate, vrati mi, hajde da se peckamo. Moram da ga dovedem dok si tu, da razrešite to ili... Riješili smo mi pričamo, sve okej, ne pa znači zakopane ratne sekire, nemam ništa da brinem. Sve to volim da čujem. A sad mi žao što ne mogu se setim te priče. On mi je rekao, kaže, pitaj Lobanjicu za situaciju, nekom si tražio flash i kao, can you flash me? Izašao je lik valjda ubio te i taj tvoj saigrač te je pitao, do you need flash? I ti si nešto izgoreo. To je ta neka priča, ali evo sad sam ja ovde ispričao celu priču, u stvari nije ispala smešna i tako, upravo. Ali ne mogu se sjetiti, zato sigurno je bilo jer mi je poznato, ali se ne mogu sjetiti, majke. Nikola, želim da ti se zahvalim što si izdvojio vreme da ovde porazgovaramo. Nadam se da ti je bilo okej, smo razbili temu. Predobro, vrhunski mi je bilo. Vrhunski mi je bilo. Izgleda ja imam tremu na kraju. Meni je vrhunski bilo. I jedno veliko hvala što si onako otvoreno pokazao svoje emocije i što si pričao o temama koje ti ne padaju toliko lako. Da, neke stvari uopšte nisu okej, zato što i dalje te boli što nisi uspio nešto što si prvenstveno htio da uspiješ i nisi uspio do nekog drugog i malo te istil toga kreneš o tome da pričaš i da misliš, a ne volim da pričam, ja mislim o tome. Tu sam gdje sam, zadovoljan sam. Da li sam mogao biti na boljem mjestu? Možda. Da li sam mogao biti na gorem? Definitivno. Sve okej. Ništa, ja ti želim da imaš duplo više pratilaca i fanova od tog Torina i Richarda Luisa i da onda ti malo prebaciš loptu na drugu stranu. Da vidimo oni kako je naći se u toj koži. Ne treba to vraćati, ništa, sve okej. Hvala još jednom i sve najbolje, da rokaš dokle god to tebi bude odgovarano. Hvala puno, brate. Hvala. Šta kažete na celu ovu priču? Tetovaža, dobra kola, igranje videoigara, popularnost i život od svega toga. Da li je to u stvari profesionalizam u gamingu? Ne možemo da kažemo baš u e-sportu. Ili možda možemo. Ostaje nam i dalje nedoumica. Ovo je bio Nikola Mijomanović, poznatiji kao Lobanjica. Hvala vam što ste pratili još jednu epizodu emisije Pro je Bro, a mi se već vidimo u narednoj. Ostanite uz Arena e-sport kanal. Prijetno.